za tezany tromba voteraka za fa tromba iditako afandarana toera zegny magnano bara tsara akory alatsika tonga tapaka afandarana aty efa hitantsika tamin'ny voalohany ity fa zava-kanto kanto le tegna kanto le izy andesiny amitsika niany ty olo mahay hantsa mpagnala moziky mahay accordion mahay ajaby zegny namatsika ikoragna eto azo vignarana zegny Bradalhomme Noir mahery ragnaragna zegny izy fa intsika niany ty Bradalhomme Noir izy mpagnano accordion mpagnano hosodrazagna mpagnano resaka lamalama maro samihafa mpanakanto ihany koa lehilahy navy eto sady tavin'ny volony atsika zay makafy lehilahy joby tandriasa tsara nareo niany fa navy ato izy amin'izay koragna jiaby zegny any magnano mbola tsaranao za mon frère tonga soa atao fandaharagna toera zegny voalohany alongany magnano mbola tsara anao ralahy modara de magnano mbola tsara ny mpagnaraka tsy tapaka ny fandaharagna toera zegny ary magnano mbola tsara ny fany zay mpankafiza jiaby surtout le mahay nazovinao tsy ankanavaka fa le miaraba ireo za miandrany anty d'accord ato ikoragna eta ampiadohagna kasitrahagny ny harrison film ny ratia koa ny Reine la fierté ny garbajokinaka izay tsy mitsahatra manao ty fandarana antsika ty sy mikarakara lafiny tekniky amin'ny zaka jiaby zegny tonga hitanao ikoragna aminakahy za tagnontany accordion raha tegna ny anaragna izy ty sasara fadon safa nisy tamina famille tao dadilahy nagnantsory koa nareo près izy ty zegny tegna marigny don satria la famille jiaby amin'ny lehilahy aminay jiaby mpitendra accordion jiaby par exemple zao za mako bonaly amisiska igny de mbola misy rahalahy nigny koa mpitendra accordion jiaby de anisany tsy nankafy accordion za taloha fa izy madon izy zany teo fo losy fefika digo tany satria digo zegny mipitraniro za mako jiaby mahay izy ty de tsy nankafy ny doko tamin'ireo fa de nefa le raha hita le raha zegny tiagna sady avelomantegna tamizay de ndesinesy reo magnaraka ireo karaha igny magnano fare magnano batera mandrombo de lasa karaha ireo mandeha magnano asany fanjakana zegny lasa tia automatique ny call raha ny call ndraiky afarana amizay na ebe koa antegna amilontegna de mialako hely aloko ny fanaovana izy ty nde nagnano asa hafa za tamizay fotoana nagnano sécurité zay de magnano sécurité karaha malaiko agnatin'ny sécurité agnatin'ny fanjava raiky alaindreo une semaine de avlomantegna vlompirato anao zahanao raty zamba nefa le raha zegny hira jiaby fataonay zegny efa haiko agnatin'ny jery fa tsy haiko mitendry de commence teo amizay zegny mandeha agny mianatra azy ty de tsy nianatra ela koa même pas 3 mois kofa na école ankola isaka iny zegny anao mianatra isaka za repo magnano isaka za non ndraiky isanandro fa za repo za magnano asa sécurité aligny ohatra marandray za mandra après midi aloha za ndiasa igny mandeha hely pour 1 heure de temps de mianatra de mandeha tsisy antragno monko de mandeha mitoha mianatra izy amin'ny tontongo de jusque izy leçon miandro niany après amizay zegny commence tandro leçon miandro igny ampitombosko ianarako de jusque za avy amizay zegny na hen'ny karoko natondra kety amizao fotoagna zay fa velon-tegna aminao accordion ty namelon-tegna commence nitendry izy nahaizan'olo nitendry izy ty depuis 2019
efa niteny za fa niteny tena le fanahely niteny ya vola le zay tena no tio mitady vola ya fa talohan'ny zegny fa kitikitiky zay no tany 2018 comme commence 2000 karaha tsy mikitiky be doko mandeha magnaton'asa igny asa mipetraka hely cordon mikitiky hely yeah de manohy koa fa commence 2013 zany za fa misadapte agnatin'izy ty magnano rombotromba miaraka amin'ny tontonko magnano batera magnano faredy asa hoe repo hely igny tonton asa kajo hely za fa mangalangala hely mitendritendry hely de vitan'igny fa mandeha koa après agny de jusqu'à na commence tegna ny hoe hianatra za zegny commence donc 2017 tio za tegna intéressé satria nidika amin'ny velon-tegna ya fa tam 2019 amizay no tegna nandeha tio amizay zegny za ni forcé ny tontonko surprise taminazy raha io asa manko mpagnano cordon tamizay tsy ampy ta Diego tegna tsy ampy de tontonko amizay mivolagna aminakahy hoe izy nandeha niboaka igny cordon io hoe za mianatra cordon aminazy io de izy mipody avy agny marigny za mitendry cordon azovo izy mitendry cordon satria sambany hoe marigny hoe misy olo mitendry cordon mbarany tsy za zegny mitendry raha io ya satria tsy ampoizy nefa karaha zay zany le fahaizana ya de izy avy tagny azo mitendry cordon tio igny izy zaho aza tsy marigny izy apodiana ndraiky ya apodiana ndraiky volagny de napodiko anao marigny zigny to ya bon atao dira telo ty volagny koa anao izy ty niany anao zala volagny amin'ny sabotsy magnano asa volagnyko taminany aloha bas volagnyko taminany ataoko de ataova boana malily izy de ataova loloboana ataova koa ndro marangibata de nataoko jiaby eko bon za misy asa efatra tsy tahatrako zo izy za fa magnitra olo aby olo sarotro aminaka anao zala mandeha magnano zoagny nangororo za magnanakory atao tsy ataoko mandeha fonao forcy de nandeha nagnano iasa igny fa nandeha nagnano iasa igny to zay nidiky to olo feno tragno ma olo maventa rety za mangororo za mivolagna amle zokolako mpagnano bateranaka ndraiky zokolako tamizay izy igny nandeha nakompagny za tagny satria izy mba fa fort fa magnantsa jiaby karakory volagno taminany ambela ko asan'olo ty fa tsika ody anao volagniny tsy mavozo anao voniny ton karakory olo aby voabaraky teo boka za igny odiny tamaiky moko karaha zegny aloha basa anao angalatsika gardaosy j'ai des risques de nandeha nivaga gardaosy nivaga gardaosy araiky vangoko gardaosy araiky nahivaga karaha mba tsy de malanilany toka tsy regny feky tany nomboany tsy nafanipany tsy fanipanily aby mba misy moraly ya nampiagna araiky ndraiky nahazo araiky paro hoe mikaiky amizay leo zay aminao tany midira amizay anareo mpagnano accordion iasa atsika io volako aminao hira jiaby haiko igny karaha nifafa de nitelo za nagnampody boana malilo io satria voalohany agnano antreboka tsy maintsy andeha agnano hatika igny mangata igny tsy maintsy mandeha zay malilo de nitendry igny nitelo nagnodigny za tsy mety nahazo kanalinany ndraiky afarany najanoko hely nandretry sigareta kiniky de mipody nangala ndraiky nahazo izy amizay izy ndraiky fa vita boana malilo zegny nakaiky tromba telo zahay za fa nisy moraly hoe andeha raha ty niany de fa loatsy hoe jiaby teo de nahavy tromba jiaby teo nahavy amizay koa mazay matiatia miantsa igny de na misy raha tsy de mahazo kanalinany raha ataoko miantsa igny zay karaha tsara fo de nandeha asanay de vita avy teo nikaiky tontonko amizay ro hoe tonton zay ka indro misy telo tsy nangala pely mavozo tsy nanjara nataoko tagny de zay namen'olo tsy mahay raha de neriny tamizay nalainy tontonko telefone anao avy aminay aty mangala cadeau fa misy raha maravoravo be nataonay tiara olo abolo baka tandafitra amizay de namiandro 250 000 tontonko de nagnano remercie fa ero tsaiky lehilahy igny mba lilenay amy semaine ambony tianay magnano asanay fa ero igny zala mahay raha tsara tontonko amizay karaha voravo avy tagny mikaiky za amizay aiza moa anao raha za ndraiky nangoro ino rakaiatao tsy lazatako navy tary bon ty 100 000 ty dovangatoka akentsetsika koa manomboko zo ngia nahazo toka zay de nigiaka koragna anao tsy manevre eky fa mitariky anao manomboko zo mandefa anao zo zay asa jiaby anao misabotsy magnano asa amtany hafa zegny koa mba lasa andro labo de bon volanko tsara maro nataoko tagny nafaporo zegny za zo nahazo cadeau 250 000 bon volanko soragna andagnahary de nefa tsy arakarakaraha hevitry reto de commence teo de nandeha amizay igny tamin'igny nefa anao baka teo niditra la musique koa nandeha nitsagna nangala micro koa hoe nagnano kabaro hafa koa ino na fiany fatapakevitry hoe baka tata amin'ny fagnanaovagna hasa fogna nefa anao baka teo de nitony agnano la musique naviany za nagnano la musique zegny zo zegny avy tamin'ny zokila jangarata misy tonga des fois jangarata nisoma tamin'ny ta Diego de zay mipetraka agnatina fisazinany hoe invité spécial satria zegny za zegny za kofa nahay cordon kofa hitako nafe tsara le antsan-tromba zany
za zany naboaka koa amin'ny direct amin'ny telefôny ary mafiera za mihitsy zary za nagnaboaka io voalohany amin'ny direct hoe nitendry cordion tromba tamizay de nakadalain'olo ndraiky edy maro fankalifagna tia lazy tohity olo mbala tsisy raha satria maro be zegny la famille ko fa mahay nakafa tsy fansaky magnaboaka izy amin'ny direct fa nagazy direct hoe bon aboako amin'ny direct raha ty de hitan'ny zangara tamizay zegny naro be zay fananaka nagnaraka za de igny amizay zangara ta confession m'a invité spécial za tsy maintsy mipetraka agnatin'ny fisazanazy de olo jiaby amizay magnotanja brada o marigny manao ya mizeky olo tsy tandro tam foisekreny tamizay fotoagna mbola misy souvenir mihitsy ya fa za mitendry kofa alinkaligny minuit une heure igny manonga lehilahy joby mbala hop vidéo ne jiaby souvenir tamizay de manonga lehilahy joby midigo natao lehilahy joby midigo fagnarana tamizay de mitendry cordion amizay de agnatin'izay misoma io hoandragnahary koa milamy karaha tsara be de après igny koragna aminaka izy bon brada volagny anao mira volagny fa anao matondra vintagna izy tamizay de nambarako izy tamizay valinteninaka hoe zoky la musique tsy ataon'olo tsisy raha tsy tiako hira zao nde ataoko eto isaka za minaka ty tandregny izy tsy mety aminaka volaniko nefa volaniko diniko volaniko matraka studio clip jiaby tsy raha moramora anao tsy olo magnampy agnatin'le raha volaniko sarotro tamizay de karaha igny amizay teo amizay zay nisy dia nandeha soma tandoarano zay iro mitogno za zay ndraiky tampony tambanja de natao iro nandeha tagny za ndraiky tsy androbo za fa misy direction naka andeha tany hafa de aloha tsy zandriko andeha hagnano randoarano aloha tsy iaraka hiasa feko izy volaniko tsy tatrako zoko volaniko fa za volaniko tsy mahafoy asa tromba nakadiego velontegnako io de kafa karaha igny de lasa izy nandeha tandoarano tsy hainy ndraiky za zay misy programme hafa andeha hitsaka tamizay fotoagna de nde nagnano fa hainao nandeha ta mayoty nagnano client tamizay de tagny amizay de fa tegna nagnano cordion tagny nalaza be konay tegna vraiment nifeziko mihitsy ta mayoty tamizay amina cordion de satria tsisy adversaire ary tegna nazahoagna volana volomantegna fa mais bon de après amizay za kofa nipody ta Madagascar igny izy amin'ny samby raha tiako antsui tombe zantsui izy mikaiky za brada anao vio kony avy amizay zany ko mira amizay anao volany fa za koa volany za tsy ataoko na za mitirady ty za zao volako mbola tsy intéressé agnano za izy amizay kofa après nigny aloha batsy volagny taminaka tsy iara hiasa dioko ty zao volaniko andalo fo dioko ty volaniko andalo fo de agnano mariage après hipody andeha France za tamizay de après nigny amizay bon volaniko ko intéressé anao andro araiky zany volagny ko misy moyen mihira volagny anao tiako mihira ok volaniko de mihira amizay za après zegny ataoko essai tsy atao velontegna za tamizay tatamatavy za tamin'io nagnano hira misy hiranaka malilo zay raha nataoko tantsui izy vita tantsui ndesiko tatamatavy tagny de après nipody tantsui nagnano clip na ke hira nataoko tsy ampoiziko be raha nalaza be izy tsy nalaza be hoe rano Madagascar fa le olo nankafi trady zany tena nankafi izy ary na sambako nahazo vy karaha zay rango na olombelogno za hoe naza magnano direct raha ataokotoko jiaby reo tsisy nahazo izy karaha zay de teo abonen'olo pazy de maro be mpagnaraka après de nitohizako de navita hira telo za nijanona ajano koa za satria le moyen nde naovako izy koa tsisy amizay de tratran'ny problème zay ndraiky vadiko tamizay fotoagna le olo seky nde naovako mariage à France nisaraka zay izy lasa de za tavela ta Madagascar amizay de obligatoire amizay zay za tsy izy soa hipody amy velontegna taloha volaniko de nandray décision hipody diego nde gnano karaha taloha tamizany masomara antegna de mazaka le fakadalagnan'olo tegna maro be koragna midriky miboaka zaka fo ndraiky olombelogno mbaka fa samby amin'ny raha be de nipody nagnano velontegna amizay za de namelontegna tamin'izy ty de après amizay fanojy vadiko tamizay za tamizay de magnino anao tsy manohy la mozikinao ndraiky nataonao koa volagny fa tsara e fanojy vadinao koa tena volagny izy tody vady le fa nahazo hafa amizay za après aloha za vegna tsara anao tsoboka hoe mbale raiky igny fa zay fa nipody koa mbarako le nisaragna igny efa rosy ziny igny fa losy fa vita tagny de vita de tody madame azo somary sarisary sasahiragna hely baka jola tamin'izy satria cordion ndraiky misy ndraiky tsisy de nefa velontegna tsy maintsy ataoko de kofa fanojy izy amizay bon volagny taminaka magnino anao tsy manohy ndraiky amy la mozikinao io de za nagnambara izy la moziky tsy ataon'olo tsisy moyen oa mipody ndraiky aminany koragna za tsisy moyen nde anaovako zo tiako laiky zo volaniko bon volagny aloha basy manaova volagny na tsy hagnano velontegna fa manaova de nagnaboaka marango bato tsy mandeha raiky igny amizay za igny nataonay voalohany natao clip ta Diego
fa ire niboaka tegna vraiment surprise be sampoiziko nalaza be tegna nalaza be ire paritika tegna lomolomony ire naka jiaby doko tsy nalazalaza anazy de raha karaha zay de igny amizay tafipody amizay tomahina raiky afaka monimony agny hely anao zao zegny presque tatako mandehandeha Tamatavy raha karaha igny anao mandeha Tamatavy igny misy asan'olona atao andeha Tamatavy regny misy miketra davy Diogo tsisy olo mahay raha zegny Tamatavy saninao hafa hitanao hoe matoa zabaka Diogo faharoa andeha ty misy spécialité nakatoko zegny io zegny tegna marigny misy mpagnano accordion Tamatavy ao misy koa Mazinga fa donc tiany matetiky ro matoa fanjakana jiaby misy fanjakana Mazinga mavita lamalaman'olo agnatin'ny tonton fa matetiky le tromba fa zay zegny olo samby amin'ny gony accordion tadiaviny io zegny sahara amy la musique zio zegny misy ankafizinao misy tosy manokagna anao aminazy io sasa iny satria matoa olo ianao baka afaka igny mandeha ty misy tosy manokagna sa hoe izy koa fa magnantsory misy mpagnano accordion misy tegna misy ary mahay koa raha iry tombolaza zany Mazinga ao tsy lany tegna mafy respecte zokinaka tombolaza de karaha zegny koa ato zao Tamatavy misy koa ao fa mety tian'le olo donc le fitendriko satria za zegny mitendro sady ke le toshinao io misy zegny mahatonga za magnontany ino le toshinao ao mahatonga le olo hoe bon allo brada fafarigny tegna mary zegny izy zegny le doigté nay zay mpagnano accordion samy doigté nany le doigté le tagnana hato le filatriny karaha ohatra hoe samby guitariste asa samby soliste fa misy araiky ty zala tsaratsara tagnana misy araiky ty rabe misy karaha zegny de mety tian'le olo donc le fiasako de vao za koa fa miasa zegny vraiment ataoko en faux izy tegna ataoko en faux io na contrat helihely vola na contrat agnabognabo izy zegny tegna ko olo mpagnaraka andirect nakao mahevo kitsakitsa raha baka manga samby kitsakitsa no tegna hoe au fond karaha fa za igny zany le andeha ampianjagny ary be mila fonaka mihitsy zegny azony voalohany raha ataoko zegny mila tegna tsa mahasiro amin'ny fonaka raha zegny aloha plus que le olo agny anaty lonaka mankafi le raha ataoko zegny ankafiziko za tondy le plus que le olo vao tegna respecté koa amin'ny asa izy amin'ny mahavelony tegna izy zany tegna vraiment mahevoko raha avako ne ko olo mpagnaraka andirect nakao matoko na mety mahita mahevo potsapotsa satria mahatsy misy mpitendry accordion tsy mihantsa izy accordion firegninao io de misy karaha fa nakazy miaraka accordion naka magneno vavanaka tsy maintsy tafagnaraka fo ary karaha zay koa manafindesiko io fa maharaka zay mamaly kera fandimby zay asa zao magnano kera ro miantsa misy koa fotoagna zegny za miantsa koa iro magnano kera karaha zegny samby magnano fa raha ohatra anao zao hitako hoe tsy afahafa fanaovanao izy direct za mivolagna aminao après anao koa mbola tia raha aminakahy zany tsy mety raha ataonao tsy tiako na za fa volaniko mahevoko raha fagna pourquoi raha tamy tanimbaritsika samby samby mampihina atsika anao mikilevaleva amle raha manjary tsy tsara volaniko maziny afa le bradalo aminao raha hitan'olo amin'ny direct ary angalan'olo za afa raha ataoko baka io manjary tsy afapo le olo volaniko tsy tiako manomboka lazanakahy anao volaniko io na soirée na antsantromba ataova mifofo anao misy magnano accordion karazana tromba jiaby mifagnososy aminao isy karazany anao misy raha mipetraka misy fanjakana aminao karaha
Non, la vérité zegny za tsisy raha mipetraka za tsisy tromba za tsisy tromba fa za tezany tromba voteraka za fa tromba iditako ary fa ny agnatin'ny traditionnel edy arango za tagnaty kibo araka koragnaniry mamako tantara za hoe efa tromba idiny trambogny za arango za agnatin'ny kibo ya i papa taliny manafy taliny gongdra tahirina rivo fa io ny trambogny za arango baka agnatin'ny kibo jusqu'à za jobe zany ko araka histoire vrai ny histoire tantareny mamako ny zany nalagna tsy afaka c'est ça ita dunia lela ya fa izy makoragny zegny iro mitsy magnambara hoe bitikinay io nadosinao tsy afaka satria la vérité zegny manafy zegny za sy tany ko donc ale donc karaha zegny za tsy sa mamegny ndray za kofa volana direct za sy tany ya papako zay vady mariagen'olo de nagniry kadoso satria tsy haiko raha nataondreo tagny ya fa izy nanjary zaza fo de nadoso de natao amizay zegny nadoso tsy afaka mandeha magnano iko tsy hita feky agnatin'ny iko hoe ya tsisy raha io za magnano kibo mivoa fo de jusqu'à papa amizay magnambara amindreo ndray tahirinarivo hoe bitikinay zo io nadosinareo tsy afaka anareo de tsy nafaka jusqu'à za be de jusqu'à jo izy marigny kofa mahita za izy ya gantier fo za fa za jo ndraiky fa le tegna vrai papa satria ro nagnampy hoe nagnaty hoe za nafaka ya fa taprès fa fangaeza ndraiky papako jo karaha zegny zegny zay le histoire d'accord efa firy zanaka firy vady mamasotra andafy karakory aby sa manipody mayoty sa karakory aby sakakory de France fa nagnetraka ya za zay vraiment le resaka dieta France mako fanily fa vita igny tsy haiko docteur zay rizika hafa koa donc tsy haiko de zanako amizao telo ya araiky à la Réunion aroy Madagascar araiky viavy raiky le à la Réunion madame navatafara ty tompony tsy haiko aby rito sa zany olo niaragna ya samba mireniny koa ne araiky nazy mbala nazy mbala tamy mpianatra tagny araiky tala classe de quatrième tamizay fotoagna fangalangalatra de nanjary zaza zay le Réunion zay le raiky le ansio amy date consio de araiky adiako amizay ndraiky olo naizako nanambady naizako nanambady tamy fotoagna zay de tapreny ndraiky le olo niarako mipetraka la Réunion nifampiaraka zay tapreny za tatrany problème tata matavy zegny saraka io de olo zegny miarako de agnisan'ny nanjary zaza koa ne ya aminany agny tsy haiko raha karaha zay de araiky voalohany zao 10 ans ya de karaha firy vady ho anao mamaso zegny aloha mbala tsisy satria jola miasa vola baka tsy vola tsy mahempoka azo baka na za zo fogna vola za mbala mangala fo ya mangala ndraiky marigny koa ne ko misy magnamia fa vraiment zegny tsy programme be mantombo de hoe inde bon za indi araka amy viavy rio inde ataoko mamasosonakay za bizy hoe mama ty na tsy tiako zegny izy ty fa za zegny miaraka amin'olo andafy olo tiako izy de mifagnampy fiainagna izy midy za de za midy izy amizay azo ko atao koa raha karaha zay olo tiako zegny fa tsy le olo hoe bon olo ty na tsy tiako de bon ndeha alaiko noho ny vola tsy de vitako loatra raiky raha karaha zay mbadiagna aminazy izy ny hainao ny tegna anaranao zo agnarako tegna agnarako zay Jaozandry Arnaud Bertin Jaozandry Arnaud Bertin olo 28 anao a 28 tonta Diego 28 vidéo fond za teraka Tantuy ville ya za teraka Tantuy ville de nianatra Tantuy ville c'est classe de 4e de 2013 amizay sarakaraha koa karaha de détournement de minera tsy tapakevitra hely katao jola nilefa tamy mamako ta Diego tagny de petraka tagny raha 2013 jusqu'à jour voilà Diego fa za jo tombo tagna za fa tsy tamana Antsuy tsy mety pira tsy mety re babako baka mandry tsara mamako vanjy mangotoko ny Antsuy tegna tsy mety pira ary izy mbala mahay teny tsy mety fa zao ataony fa zegny fa misy accent mbala regniko ya mbala mélange na hoe za magnano teny navatra misy accent magnano teny tsy mety koa za misy accent mélange nanjary mélange zany le fiteny karaha zegny fa tegna mbala mahay fa tsy tamana Antsuy zegny anao amizao fotoagna fa tsy tamagny mandalo ndraiky anao zay fa volagna aminay Diego any ya za zay vraiment fa tsy tamana Antsuy tsy hoe tsy tamana amy karakory tsy haiko baka raha diram-bola aminakao nefa za Diego zegny tsy namango amina hatimba mila magnano accordion sy ny tariny ya saka misy olo mahay koa misy fa za matetika angatahin'olo agnano fa le problème zany le prix ndreo tsy sako par rapport le prix ne Diego ya
ambany zay prix ya prix na varitra ambany be zay prix ntsy yeah tsy meko tsingny ndraiky satria pagnano maro pagnano cordon maro anao fa tsy agnano zay anao fa tsy agnano zay mangala rakoto yeah ya zay mangala rabe yeah ary mahay bro jiaby yeah de c'est normal amizay zegny hoe za koa tsy agnano volaniko fa ino misy tonga ndraiky za so olo sarotro aminakahy igny karaha nisy tonga tamy tonga ty za nagnano asa tô misy olo baka France misy namako zay baka France nano asa za volagny zay mila lo brada namono omby izy tamin'ny anao bandanany sakinao ndraiky prix naka volako za tsy mitovy prix n'olo eto yeah sako volagny yeah mbarako izy prix naka accepteny na izy mbala nataona agnabony hely ame fourchette zao fourchette ny prix no za tsy volao tonga de tonoa zay prix nao fa zao fariny ambany zao fariny ambony fa prix naka fariny ambany ko za sur place yeah 750 000 FMJ ko Diego ya Diego quelle est quelle heure you marandé jusqu'à arrive marandé jusqu'à arrive ya sarang marandé jusqu'à arrive quelle minute arrive misy fidirana la boîte mais ya jusqu'à bien des fois nzi des fois 1 million 5 million 5 1 million 5 ya irango aligny jusqu'à marandé jusqu'à arrive ya ingzi arrive il avant 5 arrive avant 5 arrive fa is ko ken déplacement is inde ki fa ile par exemple on déplacer bil bezo za 2 millions 5 des fois top fa kotra zegny frais c'est ça à part frais ça chambre voilà lene zay ndraiky tsy obligé mipetraka amy chambre namsia be mpandrianao zay avary zay mahandro zay tsy compliqué ary napatsa jobo na mirongo jobo amianao zay zay mihina ndro kosa tsy tsara nataon'olo karaha zegny fa matonga zegny lafary bakany fanalalanonagna miditsy ande misy avao karaha zegny misy olo zegny tegna le mpagnafitra zegny tegna tsy mahakarakara na misy tsy mihinan-kany mihitsy fa vola agnaty posinao vangano hany ke tsy agnatin'ny contrat fanaovana fa agnatin'ny contrat fa mila mihina egny zay ya fa volagniny aminany mihina za tsisy cours de tiaroko io ya fa volagniny aminany misy efa rivagna nareo jo avagna marandray na hoe asa 11h aza yako tsy nandoky aho hay de no amizay zegny ke tsisy cours de magnena baka ianao misarika obligatoire anao mandeha mangala vola agnaty posinao na mandeha mihinagna amin'ny rabe arriva agny anareo hiasa eo anareo vao miandro hany misy ndraiky tegna rango anareo bakagny fa ifandro mbana hôtel nareo milalagna jusqu'à anareo avion jusqu'à anareo vo avion bon anao mifima cigarette ino ty paquet raiky ya ty pampimga hely vintagny nareo mbala mipetraka io fa tsara karakara nareo migiaka io fo fa miantoaka so contrat anao tsy mazava mila ataonao mazava contrat anao manomboky zao kofa handeha anao volagna zay he mila tia télé lefa anao frais zay olo zao zay kofa anaviny jotso efa la chargenao adidinareo mety aminany izy alainareo tsy mety satria artiste jiaby mandeha io jiaby mitady vola karaha zegny fa petrany mialoha meka reo midosa navy zay he bon akatra onareo io hoe hanignareo le raha zay vraiment azavegna karaha zegny azavegna tsakasy andava isika olo mangala za tsy maintsy ambarako zifo fa misy olo mihitsy mierin-draha misy olo zegny karaha ataonay zao amin'ny artiste misy organisateur mirespecte artiste misy organisateur ndraiky tsy magname faute n'artiste feky izy tsy mijery anao fa asanao mila vita de zay fa firihiranao zio mahaly artiste fa tsy mba artiste tiany lamalamany tromba aroa ambin'ny folo nefa niboaka fa vita clip aroa ambin'ny folo fa nisy niakaranao sehatra ve sasany aby tahiva tany fa niakaranao sehatra fa niakatra sehatra androy za tany Suiville de fa nagnano festival zay ta festival amy Makamba ta Passe B faritra ampasy be ny alalava de faritra alalava jiaby fa presque voateto exemple Anjango Antratrana karaha zegny koa de faritra Antsuy donc presque fa tsisy tsy voateto koa ny tournée faritra Diana zegny amy tonga ty zay commence miditra agny satria io koa meky amin'ny appel organisateur fa faritra Antsuy zao tegna fa ao zegny tegna aizan'olo za malaza be za faritra Sofia de karaha zay koa zao mifaniragna amy ty amy tonga ty fa misy organisateur maromaro mikoragna aminakahy exemple Mazinga Tamatavy de Sainte-Marie à Diogoville de Ambilobe fa maro be zao organisateur amy tonga ty zegny tsy maintsy andiananay zay toeragna jiaby kofa vita le confirmation brada l'homme noir za zegny mahita ilay couloir nisy Jangarata tamy fotoagn'androny mbola tsisy olo azonao zegny le raha nataony musique jiaby nataony zegny presque tsisy samy manao safely manafo tsisy tamana mahatazogny le place anao mbola gêne anao mahay tsara misinto mietsiketsiky mbala azonao zegny ino ny olagna hatreto tsy atazoanao le couloir zany le couloir ny Janga le couloir anazy zegny antany le misy le musique le rythme jiaby nataony la vérité zegny Jangarata aloha de tsisy mahasolo tsisy mahasolo le couleur anay mitovy la musique atonay mitovy samy magnano antsa zay samy magnano trad fa za zegny direct za kofa nagnano la musique za tsy ndendiniky ndi copier Janga na hoe gnano ligniny Janga fa tanky samy mampiasa accordion ndraiky boko zay samby nienga tamy rombotromba Janga nienga tamy rombotromba ne Farezy taloha tambilobe tary samby nienga tao de antsanay mitovy fa le rythme anay zay misy itovizany fa afaka analinaka de afaka analiny Janga de za mihitsy zegny
tsy ndehan'olo jangy ary tsy ndi copier ataony jangy tsy agny mihitsy zegny objectif fa lignina personnel zegny indesiko fa antsa ndraiky itovizana sa magnano antsan-draza sa magnano antsa be sa magnano antsan-tromba ary tsy manehitrehetry mihitsy hoe iova maro be zay misy namagna mivola mahino manao tsy miova rythme hely mba hoe miova rythme hafa zany miala amle asan-tromba le antsan-draza de zany nagnambara non volaniko tonna be za tonna tombo za toko andesiko volaniko malaza za tsara tsy malaza atreto zay inona tianao volagnanao na sakagna tsy tegna hoe mampivalavatra be anao amin'ny la mozika ty ny tegna olagna aloha atreto vola zay doko mafe satria hitanao boccasion magnaboaka clip magnano clip mbala simple aminaka tsy de olagna magnano la musique audio tsy de problème fa le resaka matraquage on tegna problème imagine matraquage radio jiaby any Madagascar na hoe amin'ny amizao fo matraquage maro be exemple hira tiako hiro matraquage jiaby malaza regny ya anao mipartage anao zao possible mavita magnipartage ty exemple ataoko mipasse karaha zay izy ty fa misy boostegna raha karaha regny nefa vola bra jiaby zegny nefa ny antagnana matify anao tsy maintsy hinagna tsy maintsy anao agnatin'izegny donc c'est agnatin'ny mitady la producteur zegny anao amizao fotoagna zay misy producteur afaka hamokatra anao hagnano audionao hagnano clipnao hagnano matraquagenao jiaby anao magnano ya za magnano ko fagnaraka raha ataony ya arakaraka le condition nany ya satria hitanao ko condition za zao fa mitourné baka fa mitourné isan'ny fa part mandeha herany tany jiaby na kositra zagnahary zay mity zay mitandeza zay la réunion de agnatin'izay fotoagna zay zany metigny amin'ny koragna ataony bon karakory karaha zegny ataontsika karaha zay condition tsika milamigny aminaka izy ataoko tsy milamigny aminaka izy fa misy boka producteur izy mitrotroko anao fo hoe bon la olo ty fa hitahita nefa anao fa mitourné baka de la olo ty nde trofo fo izy de mody sary magnampy hely izy de contrat za lasa anao izy misy mijurer contrat anao anao za la miako 3 millions par soirée exemple anefa ndraiky zegny niposiko iranaka jiaby regny navioko amy place naka jo za maromaro laniko ary tegna fa maro karaha zay donc zay mila producteur mila manager anao fa mila fagnaraka tsara condition mitapitaka tsy anao voa mafy voilà tsy voa mafy fa mila tegna leky hoe maefa mahay comprendre izy hoe bon zandry ty fa nitourné hitako de zegny tokony fagnaragnane de igny tsisy problème misy iranao zay tsy haiko na le tegna hira tsy fantako fa le izy io tsy kabing ino antony satria misy olo michoqué taminazy misy olo hoe bon nagnino anao manafo magnano raha karaha io tsy tokony nagnano igny anao sy ny tary ino natao va izy manakory fomba fandraisanao izy navia ny inspiration igny zegny zegny kabinkabagna igny misy tonton zay tonton ko zegny ny afa nisy taloha tagny kabelibelibagna karaha jangara tamy le vonjangara tamy magnano regny kabelibelibagna fa iny tonton ko zegny tonton ko santerany den taloha fa izy mafalasa courage mandram-piadanagna anao ton Christian Blackman zay ya zay santera tamizao spiby to de izy zegny magnano animation raha sur levo tamizay fotoagna de izy amizay zay natsangana anay izy nampresika zany hira koa tegna ny forcé zany hira izy de kofa nanjary tarikinay zay kofa anokatra soirée natao zegny izy mihitsy seka atsangana anay safy de groupe amin'ny agnatin'ny soirée nay de mitantagna musicien jiaby natao amizay ma izy lasa couragena izy de tsy nisy izy de izy amizay ndraiky afatra nantanaka hoe bon ataova animation ty amin'ny anako magnano live sur studio de nataoko zegny live sur studio nataoko animation de izy kofa nataoko amizay raha tsampo izy ko amizay hoe nataoko amy TikTok zegny le hira jiaby nalazalasako tsy de tsy nanday natao amizay zegny kabinkabagna nalasako raiky na vidiranaka tsy nahazo izy hiranaka jiaby ry mbala tsisy nahazo izy anefa hira igny fa taogno araiky ny vitany igny tsara nabokako agnaty nakatsiko tao ya ndraiky zoky anse mivolagna anse gasilata aminany nagnadoko nanaovako hira igny studio nany magnino tsy mety aboakanao live ty ablanko fa mbala tseniky andazo testé ko nataoko tamy TikTok zegny raha tsy nalaza loatra baka tsy de mijireko le tsy kabinkabagna le toin'le hira tsy nalaza loatra na atao amizay surprise be za nagnano kabinkabagna igny bon volanko ataoko sarasaradala izy ty natovangoko sorti hely izy hitanao raha naboaka na hira nakatsy nazo finazo izy nalaza be raha nipoko be fa izy igny agnatin'olo maro misy mankafy misy tsy mankafy misy malazalaza jusqu'à hitanao ty imboagna amy la musique ty tanjonaka amy la musique
ny tegna tanjonaka alongany karaha olo jiaby mba tiany andafy tourner karaha artiste jiaby malaza aby rô ary ny faharoa magnaraka zay mba mahavita tegna karaha artiste jiaby karaha exemple Zoko Konka regny irigna mba mitourner any Madagascar aloha alokany andiniky ny andafy aloha Madagascar baka ya de zay vao mandeha andafy zay fagniriagna ndraiky karaha olo jiaby artiste jiaby malaza aby regny. C'est temps manao jeté 28 ans. 28 ans. Yeah. Terka tamy 30 mai 1987. Yeah. 28 ans. 28 ans jeté ok d'accord mbala bira miambignanao zegny amin'ny dunia tsy fahamaraparagna fandaharagna antsika maromaro akoragna zegny de manaparagna izy antsika aloha maragna antsika izy asia fotoagna hely tsara hely. Yeah. No ba sa tot seziko fa karaha zegny. Yeah. Tsaiky magnano izy ty mikoaka marigny satria zay tratratra biegna satria misy fotoagna misy tsaiky madididily taminay tambanja tagny à l'époque ndry Soavolory azovy tamin'ny fotoagna mbala tsaiky rô mbala tsaiky 7 ans fa olobe io nanagna izy ty mahay magnatsorozory mivolagna zay mampipoaka kony fagnanaovagna zao mampibiagna tratra marigny zay sakarakory ya mampibiagna tratra marigny izy ty fa base zany fahazaragny karaha asa jiaby karaha exemple anao zao hoe volagna maçon ohatra hoe nagnano manevra maçon mafy baka asa igny maeviko ravagna anao ko tsy nivalianao zigny kekandra nanao mitagna altera foatra ko tsy nivalianao igny jiaby mararary dika zay misy sama amin'ny style ndraikindraiky vita asa igny mety marary ty jiaby mbola tamy débutante mbola vognanognano izy tagny fanjo zay misy la fièvre la fièvre gajo loatra igny surtout na mahazo cordion mavesatra igny mavesatra misy izy koa misy mavesatra cordion antegna tamizany mbola tsisy igny de magnano location de misy fotoagna zay le falainao igny fa occupen'olo tsy mety mandeha mizaha cordion hafa na tsy karaha koa na tsy karaha de anao mandeha magnano zay amizay tsy zatra karaha magnampody vaovao zegny anao amin'ny cordion hafa ya tianao jiaby amizay ka aloha maty mandrapitanazy ya la fièvre mihinagna ody miala baka io ya ely tsy tody magnarivandra fa mba mampianatra olo aminazy ty ko misy tianatra izy ty ko za zao tianatra aminao i mety zaza raha hianatra za 3 mois doka aminao mandrapahaizako izy ty ya mampianatra za fa izy fa za raha hina mandromo fa kendriky antsika mandeha magnatonga le raha tegna faremy aloha za informer anao zegny anao tsy maintsy ampitany France aloha asa agnatin'ny 2 semaines mitandregny fo anao mitandregny fo kendriky satria tsy possible antsa io ko tsy hainao agnatin'ny jerinao anao mila haiko structure ny hira ijiaby ya mila hainao bakety zegny mahay igny anao io amizay za mampiandra anao tanao hira karaha zay mitandresanao igny karaha ty clé de base nany mandalo eto anao mandalo eto karaha exemple hoe marangny bato tsy mandeha raiky zao amin'ny hiranaka marangny bato za direct mampiandra hoe marangny bato eo mandalo aty anao hoe mandalo amin'igny amizay mandeha base amizay igny entrée volaniko aminany zay amizay mandeha amizay hoe ataoko simple karaha igny izy vao ataoko mora igny zegny ko igny amizay étudienao amizay igny zay za magnatsontsorotsy tsy mandrobandra ndraiky za amizegny ko mareo fagnotoseko de matriaka agny farany cordion iragny baka mitandre mahely zalahy amina raha ty grave ary raha ty fa lafo za mety ovatrisa jusqu'à 7-10 millions lafo be tegna lafo ary tafara tato fa tsy raiky bouton karaha ty koa hitako ataon'olo fa karaha clavier raha ty koa ya tospino ya mba he igny anao sy masaty mampijery anao magnano igny donc mbola mianatra koa mbola pody mianatra satria igny boka olo mahay clavier patetiky mahay igny ya satria igny fa mahatafa boka antsa amity ndraiky tsy mahavoboka natanao ty zao ty tsara fa feon'ny cordion original izy honneur original baka andafy igny fa vosirigny vosiragna eka bisy raha vosiragna anazy voagna zany le tanao vosiragna za fa ty za eta tapahanao taminazy agnato agnatin'ny tanao misy pièce
misy pièce baka agnatin'izy tiato mahatonga izy magnena io de le feony zomy zay modifiegna misy raha misy pensegna zao zay le famosiragna le misy ya pensegna io pensegna pièce igny de misy tsindriagna loko de igny amizay mahatanteraka le feo tadiavinao dikan'izegny tsy karaha accordion ty accordion vazaha accordion retsika gasy ty fa hafa feky non i arakaraka le ligniny ataon'olo karaha zao ligniny trad vrai trad tsy mampiasa feo karaha ty non de tsy maintsy tileka bouton tsy efa naty vazaha nagnamboatra rô rety manao fomba mba mahay ty eky agny misy karaha tonton zao magnano izy mpagnamboatra accordion akany mpagnamboatra le izy magna réparation fa tsy magnamboatra accordion vaovao ya ale magnamboatra vaovao fa baka andafo non izy ndraiky reto zao za fa tsy mahita karaha ty vaovao eky karaha ty zao de tefy gasy baka reto zao ne tefy gasy reto zao afaka amboariny karokany fa le tegna tsy hainy gasy amboariny jusqu'à zao i feo io i raha magneno agnaty i raha magneno izy tsy voaboakany gasy zaraky tsy voaboakany gasy fa i raha ty hoe reto jiaby zao fa vao ty zao fa telo ny modifiegna nakaty i raha ty ya carton ty izy io carton mangogna ty i feony io bokabaka io feo io eto izegny lodoaka regny hoe fa zana zao mitery base hoe miboaka ty zao ty zegny avian'ny micro n'accordion kofa sirleve surtout zay mandeha sur scène igny atao misy micro raiky ato de misy micro raiky koa ato magnaboaka feo hino ato misy koa ty zegny zao kora zay ty zay basy de ato zegny rantsany ato zegny le feo première voix sy seconde voix jiaby zao bokabaka ty tanao zao mampiasa ko tsy miaraka rô tsy masiro koa hoe tindriko miaraka azonao exemple mahivagna ohatra hoe ampiarako raiky zao miady zegny ya raha karakaraha zay de izy amizay zegny miboaka avy ty feony ato miboaka avy ato feony ato fa izy miaraka miboaka miaraka miava tsara dika zay mila hainao manendry le feo manady madika igny amizay le nao mianatra izy ampilapediva ya mila miady hoe anao zao mitsakaraka hoe feo satria mahagrave feo ohatra feony cordon ty zao tsy tovizany amin'ny feony aigny tegna le mana bouton raiky fotirenao afa izy miboaka afa izy miditra le miboaka tiako koragna karaha ty izao miboaka rivotro miditry miboaka zay ya mampagnena i rivotro izy koa tsy toriako bouton na atao kare tsara magnena fa izy miaraka izy tsorito kare magnena fa ty zao zay nambela kare ndraiky tireko izy zao tsy magnena mitery bouton zao tsy magnena fa baka amy rivotro zay tsiko izy zao koa ki tsy tireko boka farany matriatriaka feky raha ty anao moaka ake mantany mavestra ya satria imagine boka ty izy zao tsy voantsoroko koa zigny ndaso ataoko esanao antsorita boka izy tsy miaraka raha tsy miaraka io ya mantany mavesabesatra tsire amizay izy miaraka raha io antsorita ndaso potika izy de tsirenao izy miaraka raha zabanao mahivagna ty satria tsy raha ato ya dès que anao zao mitery na non kare misosa ho azy azonao mila hainao zay mibazigny fa izy zegny tsy kila raha ampiasaigna izy koa asanao zao fa misy amina muzika atao koa tsy valagna raha jiaby tsy mahazo izy tsy mahazo izy raha karaha tegna mietidy mianatra be bradalo aminoara fa lavalava fotoagna atsika zay taoko fa mbola hafa fotoagna tegna koa agnaty sakabaro hafa koa aminazy ty fa minsy matoky za fa andeha lavitra anao amla muzika satria raha gasy ty antsagasy izy tia 8 place fo ipitrahanao aminazy ty ary za mirariny tsara ho anao amla muzika andeha andafy zay tany tianao mbagna tour d'Europe agnano tour d'Amérique nandeha ziskanazy amty satria tsy olo jiaby anteny accordion maro fa ya zegny rentsika ty sa mahita vola biaby atsika ompode eto anao afaka tsy haiko natao araiky tonga roe amilazanao maresaka anao havy eto amizegny amitona vola misaka mandeha aminakahy ngatagna amindragnahaza la ya zegny ferientseo baka aminakahy amizay ameza hafatra ro olo mpakafianao sy zay olo tokony hiarasa aminao mizahatsika ito d'accord voalohany alongany ho an'izay mpankafy misaotra betsaka avao ndragnahary malavalatsika jiaby angatagna ho avy amizay tanjoheritsika betsaka jiaby ary mankafiza zisika farany fa za bradalo aminoara de tsy tsatra agnaboakany mamy sy ny tsara surtout le antsandrazana atsika zegny tsisy andra mampiova io ary tsisy andra ialany bradalo aminoara amin'ny antsandrazana zegny fa igny na fetrany de magnaratsy tapaka mankafiza fo avako aby fa ezaka za agnano tsara plus ke zay fa vita jiaby regny de ho an'izay te hiara iasa amizao fotoagna avako efa misokatra fandraisagna calendrier fa mandamy calendrier zay amizao
numéro matsara niova izy hitanareo numéro jiaby agnatin'ny clipiko regny io numéro naka personnel mikaiky io tsy mandeha gauche io tsy mandeha droite io tsy mandeha amin'ny assistant tsy mandeha am'zao anao koa fa miantso numéro jiaby amin'ny clipiko reo na tellement na orange na yasmo na orange mahazo za mivanta de aza misalasala miantso le tia iara-iasa jiaby na iza toeragna misy anao na iza koa fa fagnaraka koragna de avy zay na traditionnel ka ianao za nandeha hagnano grand complet tsara marigny ma zay groupe Bradalomnor zay grand complet fa managna musicien managna ny mpandi grand complet zay jiaby misy mpitendry jiaby grand complet zay de raha karaha zay de aza misalasala wa côté iara-iasa fa numéro ma tsy miova ary afaka tomoniko eto koa ya numéro orange 032 88 485 66 podiko ndraiky 032 88 485 66 de yas 038 40 060 42 038 40 060 42 io zegny azahoagna za mivantagna io tsy mandeha iappel direct aminaka miaraka miantso de fa mahazo za mivantagna raha karaha zegny donc mankasitraka avako aby de araha tsy tapa koa paziny frère anaka ato fa va mitoera zegny ao fa ahitanareo raha tsara ary possible ahitanareo zegny voatetsika iboaka koa ya raha karaha mankasitraka mon frère mankasitraka Bradalomnoir izy fanambarako toy mandeha lavitra amin'ny lamoziky ohatsika zay mpizaha hagny afaka kahigny izy de tegna lamalamanareo Belgique agny a Nantes agny afaka kahigny izy mandeha hagny passeport fa misy visa feky tadiavigny andehanagny tany jiaby zegny tsy problème na trombanareo Toriara am'faritra Menabe na nareo am'faritra Fort Dauphin agny afaka mandeha hagny izy nagnano raha jiaby zay fagnarahagna fogna ny zava-dehibe magnano lamoziky koa izy akany koragny teo ohatsika zay agnano baly agnano soiretsika famosiragna tsaiky fagnaboahagna tsaiky fagnatsovagna evantsaiky afaka igny izy fa olo managna ny maizy azy ohatsika zay tia kanto tia lamoziky gasy afaka mikaiky itiavatsika ty merci anareo jiaby zay naraka tafara tagny iriniany koa hitondra mpanakanto hitondra artiste hitondra olo malaza afaka ikoragna miaraka amitsika eto amin'ny fandaragna toera zegny veloma atsika jiaby ok frère ciao Quodiano me